Zanc naaiv mbuo yiem jiex daaih taux ninh mbuo cing-jaa yiem naaiv Wesleyan mienh muoz oc. Naaiv cing-jaa mienh naaiv, ninh mbaih nzoih jienv nzoih taux naaiv bieqc wuov biauv oc naaiv. Longx, longx. Mienh muoz mangc gaax naaiv mbuo haaix diuc zieqv duqv nyei, maaih mienh mbuo zieqv duqv fai? Longx lorqc. Congratulations. Laengz zingh oc. Just like lay one. Laengz zingh camv jiex, okay. Laengz zingh. Welcome, thank you for coming. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh 大家. Laengz zingh 大家. Laengz zingh. Laengz zingh ba'dauh. No, they want a table, to get a table for them.